21. sajandi alguseks oli meil 2/3 Eesti soodest ära kuivendatud. Tänaseks säilinud sood on meil enamasti looduskaitse all ja me oleme juba jõudnud ka soode taastamiseni. Lähme teeme kiire retke läbi Eesti säilinud soode, alustades madalsoodest ja jõudes lõpuks Laukarabadeni välja. Me alustame oma retke minu arust Eesti ühest kõige ilusamast madalsoodest Mahtra soostikust ja ma olen kaasa kutsunud siin kohaliku loodusmehe Arne Kivistiku, et talle meile tutvustaks siis seda sood natuke lähemalt. Arne, mitu aastat sa siin käinud oled ja mis on lemmikaeg sul? No see soostiku lõunapoolsem osa siin Tuhala jõe ülemjooksul sai avastatud enda jaoks 1972. aastal ja sealt alates kord 5 aasta jooksul ja hiljem juba vähemalt üle aasta olen üritanud siin ikkagi käia. Ja lemmikaeg on sul? Lemmikaeg on ikkagi orhideede aeg. See on siis kuskil juuni keskpaigast kuni juuli keskpaigani. Me peame siit raba pealt alla minema sinna lageda poole. Lähme vaatame. Arne, põhilised taimed, ma vaatan, ja turbomoodustajad on siin tarnad, aga mis siin veel on? Lisaks tarnadele, keda siin hetkel vaadates võib ehk olla mingisugune 4 liiki, on muidugi veel ubaleht, soopihl, kuigi palju siia kohta madalsoosse jõuab veel ka jõhvikat. Ja osad paistavad ja osja. Päris tihedalt on siin. Ja pruuni sepsikat on siin näha veel. Ja siis villpead, jänesevilla. No puude jaoks üldiselt on päris liiga märg, eks ju, aga need, mis kasvavad, on siin, eks ju, kask ja kuuskad siin. Aga eks inimesed siia madalsoo sellisel ajal tulevad tegelikult vaatama, eks ju, orhideesid. Ma loodan, et nad tulevad orhideesid vaatama. Nii, ja siin sattume nüüd päris ilusate kahkjaspunaste sõrmkäppade peale. See on Mahtra maastikukaitseala Mahtra soo üks isendite rohkemaid liike. Temast siin puudust ei ole. Arnega ringi jalutades nägime veel 5 erinevat liiki orhideesid. No Arne, see on tõesti ilus soo, aga kas saame kindlad olla, et see ka jääb meie tulevastel põlvedel samasugusena? Kardetavasti mitte ja sel põhjusel, et seoses freesturba väljalt turba kaevandamisega on vee liikumisteed muutunud niimoodi, et siia madalsoosse enam nii palju vett ei tule kui peaks ja selle tõttu hakkab see ala siin, see madalsoo ala võsastuma. See on viimase 20 aastaga siia tekkinud ja see protsess süveneb. Jätsime Arnega hüvasti ja lähme kaeme ka teisi Eesti soid. Siirdesood on ülemineku vöönd rabade ja madalsoode vahel ja iseenesest ta kestab suhteliselt lühikeselt aega. Eestis on nad säilinud tavaliselt rabade ümber, laikudena või rabade vahel nagu siin Valgerabas. Ortofotodelt me näeme siis neid heleroheliste vöönditena ümber pruunide rabade. Eesti suurim siirdesoo on Ema ja Deltas, kus Peipsi järve aeglaselt tõusnud veepind on siirdesoo jaoks sobilikke tingimusi hoidnud 1000 aastaid. Inimesed on siinseid veeteid liikumiseks ja soosaari elamiseks kasutanud juba alates kiviajast. Ja tavaliselt on siin väga kohev turbasombl kiht. Siin on siis ilus siirdesoo lapp, kus meil on segamini siis rabataimed, on meil rabakas siin kasvab väga märgades kohtades, tema seemned on siin ilusti näha. Samal ajal kõrval on siis ubaleht, siis ka on neid osjasid siin. Ja rabataimedest siis näiteks on siin selgelt veel ka ilusti püüdmas putukaid huulhein, ümaralehine huulhein. Lagedad siirdesood on meil kõige paremad jõhvikalad ka. Siin siiamaani käivad meil 1000 inimesed sügiseti jõhvikaid korjamas, kui need valmis saavad. Et siin on veel ka näha eelmise aasta jõhvikaid. Siirdesoo metsades on põhilised puud, mis meil kasvavad, on kased ja männid. Ja nagu te näete, siis väga meeldib ka siirdesoo metsad ka orhideedele. Et siin
on päris suur grupp siin, üks 50 isendit siin kohe silmaga näha. Ta on ka koduks meie ühele kõige uhkemal soodega seotud linnule, metsisele. Siirdesoodes tekivad siis üks turbamätt päris kõrged, eks näete 40 centimeetrit kõrged ja puhtalt turbasamblast koosnevad. Peal on siis kõva küüvitsa vaip ja jõuvikat ja all veel on hubalehte, aga peal ei ole. Peal meil hakkab juba, võiks öelda, et raba, all on veel siirdesoo. Et niimoodi need mättad laienevad, kasvavad kokku ja siirdesoo rabastub ja läheb üle rabafaasi. Rabametsad kujunevad meil siirdesoode rabastumisel või siis rabanõlvedel, kus vesi on liikuvam ja suvel madalamal. Puudes suudavad siin kasvada ainult männid. Ja näha on ka hästi tugev puhmarinne siin kanarpikust, sinikast ja sookailust. Juunikuus, kui sookail õitseb, on need metsad uimastavad sookailu lõhnast ja valgetest õitjast. Rabamännikutes kasvavad ka minu lemmikmarjad, murakad. Neid korjatakse punaselt ja süüakse kollaselt. Aastasadade jooksul turbakiht järjest pakseneb ja rabade serva kujunevad meile rabarinnakud. Ja hetkel me oleme Eesti kõige kõrgemal rabarinnakul, kus 50 meetri jooksul tõuseb soopind 7 meetrit. Rabade valitsejad on turbasamblad, vaid vähesed taimeliigid suudavad siin, kus nendega kasvada. Eestis on rabades põhilised turbamoodustajad pruun ja lillakas turbasammal koos tuppvilpeaga. Eesti suurtes rabades on turbapaksus kuni 10 meetrit. Ja meie Eesti kõige sügavam soo, seal on isegi 17 meetrit turvast. Vaatame, milline Eesti rabaturvas välja näeb. Lõikame siit ühe tüki. Siin on siis hästi näha turbasamblad ja siis selle all siis hele turbasammaldest koosneb siis rabaturvas. Ja seda sarnast turvast on siin selles kohas umbes 6 meetrit ja selle all umbes 2 meetrit on siis veel madalsusturvast, mis on juba puidu tarnaturvas. Lisaks kõvelatele rabamändidele on just laukad eestlase jaoks selge märk rabast. Laukad on nagu inimesed või kariloomad ja neil meeldib väga olla koos. Laugastikud, mis siis koosnevad laugastest, on meil Eestis kohati väga-väga ulatuslikud ja võivad moodustada siis tõelisi labyrinti, kus on päris keeruline läbi pääseda. Lagedatest soodest on meil päris hea ülevaade täna Eestimaa Looduse Fondi inventuuridele. Soometsadest teame me aga vähem. Eesti soodest moodustavad madalsod täna 15%, siirdesod 20% ja ülejäänud on siis meie uhkusrabad. Eestis on üks hea mugav soo, tuhusoo. Ja miks ta mugav on sellepärast, et siin me näeme 1 kilomeetri peal kõiki erinevaid soo arenguetappe Lääne-Eestis. Et meil sinna poole meist jääb siis päris õitsiksoo, me ise oleme liigirikas madalsoos ja siit veel edasi tulevad siis siirdesoo ja päris lagerabani välja. Leidsime siit ühe elustiku jälje ka, kohe näitan teile. See on siis maokest. Eesti soodes elab põhimõtteliselt 2 madu, on naistik ja rästik. See tõenäoliselt siin nii märjas kohas on pigem siis naistiku kest. 100 meetrit ülespoole tulles siis jõuame juba siirdesoovu, et meil siin hakkavad tulema juba turbasamblmättad ilusti. Näiteks on ka huulein siin juba kenasti peal. Siin üks siuke domineeriv, taim, mis on hästi näha, on siis Lääne-Eestile iseloomulik on siis porss. Tema on ravimtaim ja lõhnab väga hästi. Veel 200 meetrit edasi siis oleme juba rabametsaservas. Siin on juba turbasambla lausaline ja tuleb juba sookail siia sisse ja kanarpikk tugevalt. Aga väga palju on veel siin jõhvikad ka. Veel 300 meetrit edasi oleme nüüd päris rabakupli lael, kus hakkab siis juba kujunema täitsa lage raba. Aga mis me ikka jalutame, me võiksime seda kõike linnulennut vaadata.
oleme siis oma rännakutel Eesti soodes jõudnud lõpule. Ootame teid siis ühel päeval meile külla.